Oh, boys, dwi yn cael nightmare. Dwi'n cael hunllef. Ylwch ar hyn. Be dwi fod i ddweud? Helo pawb, a chroeso nôl i PopT. Helo, dyma fi Elin unwaith eto. Neis i weld chi. Hei, gesha be dwi'n mynd i wneud efo chi heddiw? Dwi'n mynd i wneud sleim. A pam bo fi'n wneud sleim heddiw, da chi'n gofyn Elin? Wel, achos bo fi isio, oce? Achos mae sleim yn edrych yn cool ac yn hwyl i dwtsiad, achos mae'n edrych yn weird ac yn... Dwi'n bo, just texture neis de. Cofiwch, i Tanysgrifia i'r sianel, oce? Dych chi angen gadael hoff, a dych chi angen clicio y gloch notification fyny fanna, please, os gwelwch yn dda. A diolch yn fawr iawn i chi. Wel, iawn, o'n i'n neidio syth i fewn iddo fo, ia? Let's go! I wneud sleim, da chi angen polen. Nes i bigo'n stylish iawn, actually. Mae sage green yn very in at the moment. Nes i brynu slime starter pack. A wedyn mae'n dweud kit de fabrication de slime yn Ffrangeg. Argo, mae'na lanast chi. Hwn ydi magical liquid. Hwn yw'r clear glue, so fel PVA, dwi'n meddwl. A hwn yw'r clear glue eto. Oce, so maen nhw'n rhoi 2 botel o clear glue iddo chi. O, a hyn yw'r part mwyaf exciting. Glitter. Mae hwn yn deithio fi i dollti y botel cyfa yma i fewn i'r bowlan, so dwi'n mynd i wneud hynna, dwi'n mynd i ddangos iddo chi tra dwi'n wneud. Byddwch yn ofalus. Polen. Glue. Dych chi'n gweld? I fewn i'r bowlan, oce, na ni. Cam nesaf ydy rhoi glitter i fewn iddo fo. Waw, oce ta. Pa lliw dylsyn ni fynd am dwch? Gwyrdd, glas, aur neu coch? Falle... coch i sefyll allan, nhw'n gwneud coch. Mae eisiau sefyll allan chi, reit. Oh, lovely, jubbly. Diolch chi bach o las iddo fo, falle. Mae'r glas yn edrych lot mwy pigmented iawn. Oce, cool, iawn. Dwi wedi gwneud hynna wan. A cymysgwch. Dwi'n hapus efo'r lliw, mae yna rhywbeth yn digwydd. Mae'n edrych fel bod yna lliw yn fo. Reit, lovely. Symud ymlaen i'r cam nesaf wedyn. Add 1 bottle of magical liquid. A wedyn, mix until mixture gets harder to mix and slime begins to form. Oh! 1, 2, 3. Oh. Oce, a wedyn cymysgu. Oh my gosh! Mae hwn yn edrych yn rhyfedd iawn. Mae o wedi troi'n sleim. What? Fel da chi'n gweld, mae o wedi troi fyny sleim. Dal yn troi, dal yn troi, dal yn troi, dal yn troi, dal i droi. Iawn, dwi jyst yn gorfod troi fo'n llaw. Da chi'n gweld hynna? Mae hyn yn reit, afiach, actually. Ylwch. Iawn, a wedyn mae'n deud bod fi'n gorfod tynnu fe allan. Oh, boys, dwi yn cael nightmare. Dwi'n cael hunllef. Ylwch ar hyn. Be dwi fod i ddweud? Maen nhw'n deud bod ti fod i gymysgu fo tan ma'n anodd i gymysgu, wedyn cael o allan a fel chwarae efo fo tan ma'n stopio bod fel hyn, dwi'n meddwl. Fel ydych chi'n gweld, mae o wedi troi fewn i sleim. Wow! Mae o wedi troi fewn i ryw fath o... A fi trio cael hwn i un llaw. O na! Mae'r glitter wedi fel... Mae o'n really fel sgleini a glittery a stwff. Waw! O waw! A mae o'n really sticky, ond y peth diddorol ydy, mae o'n dod off llaw ti fel yn sych. So os ni'n mynd fel hyn, mae dwylo fi'n lan. Mae slime yn weird. Fel ydych chi'n gweld, mae'r lliw efo lot o glitter yn fo, a mae o'n officially sleim. Wel, boys, diolch fawr iawn idych chi am wylio y fideo sleim tastic yma heddiw. Fel ydych chi'n gweld, mae o'n stuck i'n wylo fi. Ond dyna ydi sleim de, mae o fod yn disgusting ac yn sticky ac yn stretchy. O, na. Anywho,
Os nath chi fwynhau y fideo yma, please cofiwch i ddangosgrifio i'r sianel, i adael hoff, i glicio'r cloch notification, a hefyd, dowrwch sylw ar y fanna, gadwch fi wybod os da chi hefyd wedi trio Creu Sleim tastic. Na welch chi yn y fideo nesaf. Tara boys, ta!